Nō reira, kei ngā manu tutetute o te motu hei painga mō te mana Māori tēnā koutou katoa. Hei te roanga o te ahiahi pō nei ka tū te pānuitanga tuatoru, pānuitanga whakamutunga hoki o te pire takutai moana hou. E mārama pū ai tātou ki ōna āhuatanga mai rānō mohoa nei, ka hoki whakamuri ake ki ngā pūtoi kura mahara a te reo tātaki kia kite anō ai tātou i te ara ōna tae rawa mai ki tēnei wā nei. E 22 tau e whawhai ana ki rō kōti, e porotīhi ana, e rongo ana i te whiu a te tōrangapū, he aha te aha. Koinei ngā pou hītori e tohu ana i tā Aotearoa whakamana, whakamana kore rānei i te mana tuku iho o te iwi Māori ki ngā takutai moana. Koia tēnei ko te whakapapa o ō tātou tūpuna ki te moana, Ki te whenua, ki te whenua, ki te moana. Ka tīmata atu rā tā tātou hīkoi whakamuri ake i tēnei rā nei, ki te kēhi i roto i te kōti nāna nei i hou ai ngā kōrero katoa mō te takutai moana. Nā, i te marama o Hune, i te tau 2003, ka whakaae te Kōti Pīra ki a Ngāti Apa, iwi o Te Tauihu, arā, e pai noiho ana kia tono te iwi Māori i te Kōti Whenua Māori kia āta rangahau ake mēnā kei raro tonu ētahi wāhanga o te takutai moana o tēnei whenua i te mana tuku iho o ngā tūpuna Māori. He wikitōria nui tēnei i roto i te kōti, ā, nā taua whakaaetanga ka tūwhera anō te waha kua roa rawa e kati ana, ki te pātai i ngā pātai e tika ana kia pātaitia atu. Hoi anō, nā taua whakaaetanga hoki, ka ara ake te upoko o te tōrangapū, ā, ka tere tonu tā te kāwanatanga whakatau nō te tūmatanui te takutai moana, ā, nā tērā, ka tū ngā pihi o te Māori. I haruru te motu whānui i te tau 96 ki te tono a ngā iwi kei te tauihu o Te Waka a Māui o ā rātou tikanga ki ngā taha moana me ngā whenua i raro iho i te moana. He kaupapa i whāia e rātou nā ngā whakaritenga a te Karauna ki te whakarāhui i ngā rohe moana. Engari ko te whakahau a te Kōti Teitei i taua wā, kāhore he mana o te Kōti Whenua Māori ki te whakawā i taua take. Ko te rā nei kua whakatauhia e te Kōti Pīra kia tahuri i te whakahau a te Kōti Teitei. Mā tērā, kua rite te huarahi mō ngā iwi o te motu ki te tono mō ā rātou tikanga tūturu ki ēnei takiwā. Ko tēnei tētahi whakatau rangatira nā te Kōti. Kua tatū ināianei E kore te iwi Māori e pōhēhē kei hea pū ō rātou tika mō te taha moana me ngā whenua kei kei raro i te moana. Ko roa te Karauna e pahupahu ana ki nā rātou ēnei rawa. Ināianei kua mōhio rātou. Nō ngā tau 50 o tērā rautau, i tonoa e ngā iwi o Te Rarawa me Te Aupōuri ō rātou tikanga tūturu ki Te Oneroa a Tōhē, engari nā Te Kooti Teitei anō i haukoti i te haere o taua tono ki mua i te Kooti Whenua Māori. Nō tēnei rā, kua whakakāhoretia tērā whakahau e te Kooti Pīra. Mō Te Oneroa a Tōhē, ka harikoa, ka harikoa pēnei nei, I whēkē o tātou mātua kia tika tēnei i roto i o rātou wā, nō tāua te Māori te whenua nei. Engari i tēnei rā, i te āhua nei, kua hoki mai ki a tāua. Kua turi ngā taringa a te Karauna ki ngā hiahia a te Māori mō ngā take e pā ana ki te moana, engari nā te whakahau a te Kōti Pīra i te rā nei, me kōrero marika te Karauna ki te iwi Māori i ngā take katoa e pā ana ki a Tangaroa. He rā tino hirahira te rongonga ake i tēnei pānui kua puta mai. Dean Nathan, Te Karere.